Baby, Ere. as you know uba izinto zisamele kakuhle ne? So, sithethile notata uMfundisi. Namhlanje siqala i-fasting. I-fasting. Like uthetha ngantoni? I-fasting ngento yonke. Hayi andikuva. Xa uthi i-fasting ngento yonke uchaza ukuthini mbusi? Ndichaza ukuthi xa ndisi-fasting ngento yonke ndichaza ukuthi akwenziwa zimanga, akutyiwa iveki yonke. Kungatyiwa? Nokutya? Hayi mna andinangxaki mna busi. Zingangenziwa izimanga. Kodwa yokuba kungatyiwa? Hayi wrong lo fasting. Fasting engatyisiyo? Hayi ngcono kungenziwa zimanga. Kunoba kungatyiwa. Yho, unjani kanti? Ndiphilile babe akho nto kunjani? Awufuni izinto zakho zihambe rayithi? Babe ndiyafuna iinto zethu zihambe kakuhle. But ke ngoku leyo uba kangabana kuthiwa akutyiwa. Akutyiwa akwenziwa zimanga, ndiyathandaza qha. Hayi andinangxaki nezimanga. Xa senziwa ukutya. Akutyiwa, baby. Iveki yonke.